bs6 വാഹനത്തിന്റെ പാർട്ട് 4ാമത്തെ വീഡിയോ ആണ്. 1ഉം 2ഉം 3ഉം പാർട്ട് കാണാത്തവർ അതുകൂടി കണ്ട ശേഷം ഇത് കാണേണ്ടതാണ്. ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യാത്തവർ ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്ത് ബെൽ ഐക്കൺ കൂടി എനേബിൾ ചെയ്ത് വെക്കുക. Tappet rollers and HP pump roller. Check for proper fitment of 2 tappet rollers bolt guiding bolts and 1 HP pump roller guiding bolt. Loosen all the 3 guiding bolts using 10mm ring spanner. Ensure the bolts with copper washers. Oil pressure switch cable. Unscrew oil pressure switch cable joining bolt using 7mm ring spanner. Ensure washer is secured. Oil filter. Using oil filter removal special tool, unscrew oil filter from PTO cover. PTO cover. In sequential manner attach all 16 bolts using 10mm socket spanner. Detach PTO cover by tightening 2 M10 bolts simultaneously. PTO cover sub-assembly. Oil pressure switch. Unbolt oil pressure switch using 24mm ring spanner. Wire mesh oil strainer. Remove oil strainer.
By loosening bolt using 10mm deep socket spanner, ensure O-ring is placed properly. Remove oil pump gear circlip. Ensure plain washer detach oil pump driving gear. Unscrew 3 Allen bolt using 5mm Allen key. Take sub-assembly out from cover. Remove 2 oil seals from PTO cover using slotted head screwdriver.